Saya program ni memang patriotik lah untuk semua orang Kemaman. Memang susah lah untuk buat program macam ni, tapi memang jalan lah. Budak semua suka dan saya rasa rakyat Kemaman memang minat lah kayuhan ni, and saya rasa memang positif lah. Okay, you rasa bagus tak untuk budak-budak Kemaman dalam menjalani hidup yang sihat? Yelah, I pun rasa program ni pun bagi sederhana awareness lah untuk budak-budak untuk selalu sihat, selalu exercise, dan ni budak ni akan amalkan setiap hidup lah lepas ni, because dia start dari budak kecil, lepas tu dia akan selalu exercise lah. Ucapan saya memang kena selalu hidup sehat, selalu exercise dan makan seimbang lah. Thank you.